sini mengkai sasi Tripurahani Tripuri Sini mengkai sasi Tripurahani Tripuri Esti hiseng no taring di Tripuri henai ring sidi Tribal henai taring di Tripuri henai ring sidi Naikhlai bini Nogma de pherlang sini Bumle sini Naikhlai bini Nogma de pherlang sini Selai pai bai kha Bumang bai butha Selai pai bai kha Bumang bai butha Hai ke de sung Ang live play. Yes, architect hay mono modernization itu. Orang testimoni dia dia mana? Oh, ane busy. Mau yang balak aja balak kamera bulung namora aku naik semua. Belai keno tong thoka tini daram bumung ke Sondaram bor bazani secretary ngeseng thanai 10 বছর sekang oro je dugan nai rok bai kaisa kuisu tongman apro nge boro wan sok lai mane a wan sok mane samu phnang malaya nge tabu khai jeng oro motamuti bosajak sin boro oro onek market tong oro dugan tongo nge jeng obono modernization khai obo pura total itibrasan ni capture ro tunani kaisa sini 2025 ni kaisa project jeng obono kaisa tonkha nge obono jeng madop area ni mo hati nge abon bago madop nei sini jago nge jeng bazar ni hati no rangsak ni lampra nei jeng obono bungna rakha tamong himala rangsak ni lampra himane aroni main karon hikai obo ekta financial jaga commercial jaga yang te hikai edisi headquarter thango oro syndicate tongo yango truck terminal tongo national highway 4 lane tongnai ingoro kaisa sini sohor kinani kaisa kotor important role ingka abon bagai seng sara tirpa ganangai totally tirpa sarok sinina nangnai je rangsak ni lampra bo jaga jotono finang thong obo seng sini project o sengmono rangsak haikeno barabai sing building naithokai project lai naithokai jengoro tisanai kotor kaisa important role sohor kinani kaisa kotor jengoro role khlainai jengoro bajono tebo develop khainai jeng buskango oro jeng committee rok khai jeng bongno loan rokni ব্যবস্থা khainai buskang salo jengoro paikari rok oro sini edc khumulung area khumtoi ayang bising basang je tongmani oro haja jara jate borok alada bosongni thani manai payakarei paikari oroni tlangmanan bagai jengoro abo haike jengoro joto setup sanamnai nge rangsangni takuk buhungsong norok jotono dogan ready paipal khlaidi sini borong thani paidi o rangsangni lamprao phai bothagai paitlangli joto yangte thanglai so khaine borong ang koyo o rangsak ni lamprao joto sini borok ni dogan tongo borok tori logoi mannai borok kanai arang nini nukungo note soginai abon bagai norok hamjagai niji no hamjaktei nini bufayung songno ba hamjagai tisanan bagai sini borong ni thani no borok hati bazar khlaidi asungno mo rangsak ni lampra ni je kok thamani ekdom seri klai pandi klai ma hing thaka mukti klai thaka ni ani jorte ani bakhone prothom jongkha
아니 뭐가 एकदम 크고 너는 카크로 가만히 커봐 얘는 사가 기뻐서 산 비신 거 시보는 비신 거는 할게 가면 되게 사나이 딱 판색 가시면 얼어 사네 그렇지 그리 어버할 프로세스 벌써 가냐 그래 어포그람 가냐 그래 어머나 버디 포스 너 가자 안 도때 오늘 하면 가자 아 오늘 도때 너너 오늘 안 도때 카크는 한바이 너너 아주 포스 너 하 엄마 깨깨봐 포스 너 사네 그래 진이 티프라산 비신 거 랑사 묵도 니 차마니 라파라마니 어공을 깨봐 사네 그래 디니 저러고 딘 따쿠마지 사마니 아니 bakal mungkin kerja an sakobo zaman ceri kelai pandi kelai memang tangga omone na jokobo saka tong jokobo saka na ke cinti pasan jago sing paca satu sing punya tangi kare sini borok tu monai sini borok ni yang ni paji mani kini orang puca ono habu itu sini borok ni kosto puca orang tanggo aune bini kok sama ni pos nak kerja tiga ni tini sambut dia berma 이거 마다 받았네. বেলাকে সামলাচ্ছ কেন 함자 쪽 한자 দিকে बागानारि कमिटि थाइ दङ एनआरआव जत कानेक्सन दंनाय स्टेट कमिटि दंनाय बे जत तिब्रासाराव काबु लामाराव कोनो एक्सिडेन्ट नंला लामा गथाराव तखाराव आबते एंगला हाइवे सुजन क्याप्चर थाइ हाइवे व जत तिब्रासा क्याप्चर थाइ